okay خامس، good morning كلياتنا. خلينا نفتح page 32 بال workbook. طيب خلينا نحل ال workbook. بصير write the words in the correct order. تمام. هلا بدي ارتب انا الكلمات. عندك treasure، statues، marble، palace and gold. Number 1 gold، 2 marble، 3 palace، 4 statue and 5 treasure. Okay، هلا number 2 عندك wood، leather، view، pyramids and wheel. Number 1 leather، 2 pyramid، 3 view، 4 wheel، 5 wood. Okay، number 3 عندنا great، white، colorful، exciting، amazing. Number 1 amazing، 2 colorful، 3 exciting، 4 great، number 5 white. Okay، هلا number 4 study، find، rise، enjoy، ride. Number 1 enjoy، number 2 find، 3 ride، rise and the last one study. Okay، طيب هلا نروح على question number 2 اللي هي read about adjectives. هلا the palace is amazing، اخذنا ال adjectives، tell you more about noun، انه بخبرني على ال noun. تمام. هلا هون the palace is amazing، amazing عمين بخبرنا عن ال noun اللي هو ال palace. I like the green walls and the white columns. هون بدي ابين شغله انه الالوان تعتبر adjective، اذا الالوان adjective، عندك green وعندك white. تمام. The bright sun shone on the golden roof، golden هون اذا هي ايضا adjective. تمام. هاي بحكي لك now underline، now underline the adjectives in these sentences. إذا a beautiful black horse was standing in the old stable. إذا عندي beautiful، عندك black و old، هاي هي adjective. تمام. The young boy's jeans were new but his trainers were old. إذا عندك young وعندك new adjectives وعندك old adjective. Silver stars twinkled in the dark sky. عندك silver لون ذهبي وعندك dark هاي adjective. تمام. بحكي لك in your dictionary the abbreviation for an adjective is ADJ. ال abbreviation حكينا من معناتها الاختصار. تمام. Look in your dictionary and find the adjective beginning with these letters, write the words. Okay, so number one, it start with C، إذا cool. انت من عندك طلعيها من القاموس cool، انا اخذتهم cool، poor adjective and shady. Okay, shady. Okay، طيب ننتقل للصفحة 33 بال workbook. كمان بقول لك read comprehension and vocabulary, read great palace places, sorry, to visit again, read the statements, match them to the correct structures. Okay، هلا هون عندي sentences، ايش الجمل التابعة لل الصورة الأولى وايش الجملة التابعة للصورة الثانية. هاي London Eye وهي عندك اللي هو ال Winter Palace. Okay، طيب number 1 يحكي لك you can see 40 kilometers from the top. اذا number 1 بدها تروح مع picture 2. Okay، number 1 مع picture 2. تمام، number 1 مع picture 2. طيب بحكي لك it is the next، it is next to the river Neva. Number 2 بدها تروح برضه مع picture 1، اذا هون بتحطي 2. Okay، طيب you only need 30 meters for a flight. Number 3 مع picture 2. Number 4 you can walk up a big staircases. Number 4 مع picture 1. تمام. Number 5 it is next to the river Thames، اللي هو number 5 with picture 2. Number 6 you can go up in class but اللي هي number 6 with picture 2. تمام. Number 7 هي there are views over street Petersburg اللي هو number 7 with picture 1. Number 8 you have to walk a lot. Number 8 مع picture 1. 9 you need more than a day to see everything. Number 9 مع picture 1. Also there are views over London، هناك مناظر اللي هي مع picture 2. تمام. Okay, now complete the sentence with the correct word in the brackets. Number 1 the view from the top of the London Eye is an amazing ولا amazing؟ تذكروا إذا بدي أوصف ing للشيء وال ed لما أوصف شخص، إذا هون أنا بوصف المنظر لل London Eye، إذا amazing. Number 1 amazing. تمام. Number 2 the children were very، the children إذا أطفال، إذا excited about their visit to London. Number 3 Luke said the treasures in the Winter Palace are إذا astonishing، عم بوصف أنا ال Winter Palace ing astonishing. تمام. Number 4 visitors are always، أنا هون بوصف أنا visitor زوار، إذا interested ed in the history of the Winter Palace. تمام. Number 5 Carla said I was، إذا كارلا بتحكي عن حالها astonished ولا astonishing؟ Astonished by the gold ball, it didn't look old at all. تمام. Number 6 Luke said our next visit to Egypt it's very exciting ولا excited؟ إذا exciting لأني عم بحكي عن زيارتي ب Egypt. تمام. okay يلا يعطيكم العافية.